Mina olen Naatan, ma olen 16 ja ma olen ÕF Student Networki tegevjuht. Kuid peale õpilase ja firmajuhi koha ma olen heavy metal drummer. Nii huvitav, kui see ka ei oleks. Kui keegi, ma olen kuulnud isegi, et keegi on öelnud, et trumme ei ole võimalik mängida väljendusrikkalt, siis see on täiesti vale. Muusika on minu kirg ja trumme, ma väljendagi ennast ainult sisuliselt trummid abil. Ma olen kuulan metalit sellepärast, et miski selles võiks siis tumedas muusikas ja ebainimlikult kõlavas vokaalis midagi tõmbab mind. Miski seal on väga-väga mõnus. Ja üks asi, mis mulle heavy metal trummiteoris just eriti meeldib, on see fakt, et enamus metal trummareid kasutavad kahte bass-trummi. Ja see annab sükse jõu ja kiiru selle loole juurde, mida ei saaks saavutada ühe bass-trummiga. Ja ma olen trumme mänginud 5 aastat. Alustasin 12-aastaselt. Praegu olen 5. aasta siis. Ja hakkas kõik sellest, et kui ma olin 12, siis vanematel nagu küsisid mult, et kas ma tahan midagi peale kooli veel teha. Midagi, mis oleks mingi hobi või mingi eriala. Ja kuna mul on terve suguvõsa on tihedalt seotud muusikaga, siis mõtlesin ka muusikakasuks. Ja kui tuli pillivalimise koht, siis mõtlesin, et keegi suguvõsas ei ole veel löökpille nii palju mänginud, et õpiks löökpille. Ja siis läksin löökpille õppima. Aga peale 2 aastat ma vahetsin eriala pilli ja läksin kitarri õppima. Sest mulle nii väga õpetajana ei meeldinud minu trummi õpetaja. Ja ma pidin kohustuslikult õppima ka ksilofoni, mis väga ei istunud mulle. Aga jätsin gitarri õpinguid ka pooleli firma ja keskkooli ja kõige koormuse tõttu. Aga trumme mängin ikka veel ja gitarri ka vabasta just ise näpin ja mängin. Ma üritan, käin harjutama stelliskivis. Mul on õemehel on prooviruum, kus ma saan, üritan kord nädalas mängimas käia. Aga ma mängin ühe bass-trummiga, aga sükse vidinaga nagu kardaan, trummikardaan. Ehk siis ma saan 2 jalaga mängida ühe bass-trummi peal. Ma olen 2 bass-trummiga mänginud 3 aastat. Aga muusikaga on nagu absoluutselt iga teise asjagagi. On head päevad ja on halvad päevad. Kui mingi asi läheb metsa, siis vahepeal see ikka tõmbab mind täiesti null ära. Ma olen istunud tõmmanud, võtnud endale nagu, ütleme, 3 tundi proovi nagu harjutamise aega pannud, läinud sinna, mänginud tund aega, mis on lihtsalt pulgad nurka visanud, et öelnud, et lihtsalt mitte miski ei tule välja. Kas ma löön mööda või nagu läheb rütmist välja või mitte miski ei tule välja. Aga kui tuleb hästi välja ja kui on mingi raske lugu või uus lugu, mida ma olen tükk aega tahtnud mängida, ja kui see tuleb välja, siis see tunne on peaaegu kirjeldamatu. See on selline adrenaliini ja selline heaolu segu. Ja kõik, mis pärast seda, mida ma mängin, kas see tuleb välja või ei, see ei loe enam. Sest see lihtsalt, see tunne on ikka veel sees ja see jääb sisse terveks päevaks. Ja see on nii mõnus. Ja pealegi kui üks lugu tuleb välja, siis enamasti millegi pärast kipuvad ka kõik peale seda välja tulema. Ja mul on huvitav lugu ka, et ma panin endale suvel, kui aega oli rohkem, käsin rohkem harjutamas, ja panin endale prooviruumi kinni 8 tunniks. Läksin mängisin ja üks lugu, mida ma olen tükk aega tahtnud mängida, tuli täiesti perfektselt välja. Aga mu aeg sai täis. Kuna prooviruumi omanik on minu mees, siis ma helisin talle ja küsisin, et kas ma võin natuke kauem mängida. Ta ütles, et prooviruum on vaba nagu terve päev, et mängi nii palju kui tahad. Ja siis ma mängisin natuke ja üks tunnen, et jalad hakkavad väsima ja käed hakkavad väsima, et siis peaks kerge pausi tegema. Ja siis avastasin, et ma olin istunud seal 8 tundi ja mänginud järjest. Ja siis ma väga enam ei imestanud, miks ma väsinud olen. Aga peale üksinda harjutamise ja siis gitarri näppimise ma veel teen natuke bändi ka. Kui seda saab bändiks nimetada. Me oleme 3 käsi mängime. Siis trumm, bass ja gitar. Võtame lihtsalt kaverime luguseid ja me harjutame kokku mängu. Nüüd olen hakkanud vaikselt enda muusikat ka kirjutama. Aga eks bändiga on täiesti teine asja mängida. Me mängime enda võimete kohaselt palju madalamal. Sellepärast, et kui sa lähed prooviruumi ja kõik kütavad enda pillid välja, kütavad nii kõvasti ja nii hästi, kui nad saavad, siis see võib metsa minna. Tuleb alustada ikkagi madalamalt, tuleb alustada vaikselt. Isegi kui sa tead, et sa oskad paremini. Aga
Just ongi, et kui me võtame, mängime lugu, siis me tihti kutsume, ma ei tea, keegi võtab mingi sõbra või sõbranna kaasa ja meil on igast rahvas kuulab seal, kuidas me mängime ja see on väga tore, kui inimesed saavad osa sellest tegelikult. Isegi no, mingi prooviruum 4-5 inimest kuulab pealt, et ole, meil on lõbus, meile meeldib. Ja kui lugu tuleb hästi välja, siis kõik on õnnelikud ja kõik keegile meeldib. Kui tule välja, siis me saame alati vabanduseks tuua, et no, me oleme ju alles prooviruumis. Aga noh, kui sa paned 3 minu vanust 16-aastast metalheadi ühte prooviruumi, ütled, et käitu korralikult, noh, jah, kõik teavad, mis tulemus seal on. Eks meil on igast huvitavad lugus olnud. Ja nüüd passimees üks kord viskas mulle pudeli kätte. Ja siis ma lõpetasin sellega, et ma mängisime 2 lugu niimoodi, et ma mängisin starteri pudelitega. Üks kord meil oli sõber istus minu kõrval, trummiseti kõrval, kui ma mängisin. Ja lihtsalt lõi mulle nipsuga kerget pihta. Ja siis ma lõin teda selle asemel, et nagu tabrikut lõi, lõin teda pulgaga. Ja kui natuke unustas ära, et ta on suurem kui mina, ja siis keset lugu nagu tahtis mind miksata, ja tuliks ma tooli pealt maha lihtsalt. Keset lugu. Ja et on igast lollusi tehtud. Aga eks meil on, kuna mu õemees ei ole mitte ainult selle proovik omanik, vaid on ka terve bändimaja haldur, siis ta korraldab üritusi Telliskivis. Ja no, me enda bändiga ja sõpradega käime päris tihti abis. Tassime seal tehnikat ja paneme lava üles. Ja oleme ürituse ajal, oleme abis ka seal koha peal. Eks see on oma ette töö ka tegelikult, kui mõelda, et sükkest. No sul on mingi, meil on oma grupp tekinud välja, 6-7 inimest. Aga noh, kõik on ka minu vanused ja minu suurused ja kui sa annad 4 inimesele, minu suurusele sükse kõlari kasti kätte, siis no, seda on ikka päris raske 4 korrast tassida. Aga ma mäletan, kevadel meil oli üks suht suur kontsert, kus me käisime abis. Ja pärast seda kõigil olid, käed olid villis ja lihased valused ja ma ei jaksanud hommikul voodis püstigi tõusta. Aga kuidagi hea oli olla. Väga mõnus oli. Kuidagi see tunne, et sa saad nagu abis olla ja muusikaga tegeleda, see on hästi mõnus. Aga noh, kas see, et kui ma üldse jõuan muusikaga kuskile, selles ma ei ole väga üldse kindel. Ja ma loodan, ma väga tahaks jõuda. Selleks tähendaks mulle väga palju. Minu üks suurimaid unistusi ongi see, et ma tahaksin minna oma bändiga lava peale, nagu seistud enda komplekti taga ja vaadata, et sul on ees mitu 100 000 inimest, kes on tulnud kohale kuulama just mind ja minu bändi. Ja see oleks see tunne, nii palju kui ma olen intervjuudest vaadanud, see on uskumatu tunne. Seda ma tahaks küll see sõike närvi ja adrenaliini ja kõige see segu, et sa lähed lavale ja sa tead, et sul ei ole muud võimalust, kui et sa lihtsalt pead mängima. See oleks päris vapustav. Kui ma muusikaga lõin läbi, seda ma ei tea, seda näitab aeg. Aga aitäh teile!